Nyobain solo camping di Saung Sawah Paman yang jauh dari pemukiman warga, guys. Halo guys, jadi ceritanya hari ini aku mau solo camping ke Saung Sawah Paman yang ada di kampung. Dikarenakan di rumah bete dan pusing dikejar-kejar pinjol dan Bang Emo. Jarak tempuh dari rumah ke Saung Sawah Paman sekitar 20 kilo, guys. Aku rasa itu cukup untuk persembunyian sementara. Kalaupun nanti ada pinjol dan Bang Emo ngejar, akan aku ajak ngopi dan makan belum sampai. Oh iya, tak terasa akhirnya aku udah sampai di lokasi, guys. Di sini suasananya itu hening, tenang, damai, aman sentosa, dan manjalita. Ditambah lagi udaranya yang tiris, dingin-dingin empuk. Oh alah, saking terburu-burunya dari rumah karena takut dikejar sama pinjol, aku sampai lupa tidak membawa perbekalan makanan, guys. Hanya membawa sarung dan lampu ajaib ini untuk penerangan nanti di malam hari, guys. Dikarenakan cuaca dingin sekali, aku langsung saja mempersiapkan untuk membuat perapian dan mencari makanan. Saat malam tiba, suasananya dingin, sunyi sepi, dan seperti ada suara kunti. Pagi pun tiba, aku pergi ke sungai untuk bersih-bersih, guys. Karena melihat air yang begitu bersih, aku pun tergiur untuk mandi di sini, guys. Airnya begitu dingin dan sangat menyegarkan. Bikin betah untuk lama-lama mandi di sini, guys. Apalagi kalau sehabis capek-capek. Setelah pulang dari sungai, aku mempersiapkan untuk membuat perapian lagi dan untuk membuat pisang rebus untuk sarapan pagi, guys. Kata bapakku dulu, ini namanya pisang raja bulu, guys. Tapi di mana bulunya? Ini gak ada bulu. Kata petani Sunda, pisang ini butitina. Jadi tidak laku buat dijual, guys. Tapi buat aku pisang ini sangat berarti sekali. Aku bisa sarapan pagi. Kalau enggak, aku bisa kelaparan karena kemarin aku lupa nggak bawa perbekalan makanan, guys.